Delhi khou bamna tap pat kan sin tho, kailuang tangmei ta kabam bam baina. Tau tu aniu kailuang ta tow mak sini na, phone khou tau tow bam the. Tui zay ta bammei nai, kariu sw ta bammei nai, gay na khou tang bam na ni e. How rou bi ganv khou ni la the. Sa la khou ni guay na thun khou ni bi the. Na, khou na bammei guay, mei zay swmei. Pou, zay, chana, na, mei guay na ta. New church tei thangc rui, khatni pastor team tei thangc rui, mei guay na ta thun ni bi tuang the. Ai masei khou rou khat khat nai de the. Ahum khou na dungc bammei za, zo ni guang dang na thi ke. Tuang kadau nang ta, mei. Kai English khou sa the, fox ni, sa si ni, thang ta bam tu e twna. Guang khou lou tuang e, sai lou guang khou guang bit na the. Guang khou the, lai, guang tang na the. Ari how tak mei masei azu nai kan de. How lou mei lam na sa tu the. Guay na bak lou bak khou. Sa ni lou gang sw thi ke. Kaniw tuang zanc, khatni kaniw rui na tana bammei tuang tu thu aniu, aniu pastor ding thau bi ganv khou, khatni kaniw team rui ding thau bi ganv khou, sa sui lou khou tho. Mei na na, mei guay na, ten tithes swna, offering swna, thanksgiving swna, tiipatlou bammei tuang syan dui guay hei, nang khou katgulou e, ni pou ra bammei. My Savior lives, my Savior loves, my Savior is always there for me. My God, He was, my God, He is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior is always there for me. My God, He was, my God, He is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior is always there for me. My God, He was, my God, He is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior is always there for me. My God, He was, my God, He is, my God is always gonna be. Thank you. Khwan gay le, ani kaba gay le. Kazauh na samsina salam na ni, ni kura tu na the. Brother sa ne kazauh ni salam na tu. Gurgaon mei tu kum kadai na the mama. Aniu ta fellowship tu kum kadai na de. Alau si na de, tak thai khuay na de, ni kumna pak ding, tan bara na sou khuay khuay bam tuang gay na de. Kumna tu kum kadai tang na de, kumna aniu ni gay na ra kum zan khuay kumna. Swna bammei, kumna kazanc na saklang nimei tu tau sw thaymei ni pey nai the. Heikumna gay mak lung, gay mak the. Heikumna sa lana sa thay makna gay mak guay ta muan nganv na gu the twna sa mak na the. Heikumna ki thu. Gaymei tuang zanc kumna khou lana ai ni. Lui mak sini, alau sini sa kha the. Kumna, Gurgaon Fellowship khou tei kumna. Pastor swna bam the. Tingkum rey, tingkum 2016. Kummei peyna aniu rey nai. Kahow rey themei thu ni. Kumna zang lana Delhi church request swmei tuang the, nangniw rui na nuh thu tu. Tikna sin bum keyna khou thu tu tuang the. Kumna Delhi church na tingkum khat aniu ta support swlou e. Kumna. Nangniw rui na ling ni linglou the, kasai hei ni kabuanna. Dui ni sailou da, tu dip zang rui kumna gay bam tuang ne, kumna sa lialou ni tuang the, kumna. Meic guayna, huayneylou ranvna bam tho, Gurgaon Fellowship khou nai, kumna gay khit kei kei ni kumna bam the, kumna salou ni the. Kumna dui sini kumna ding ni tu. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Nang Bible rui sa e. Kumna, kumna kata mani mani. Tingsaeng ringmei Ravguangc nang ta na thing ku e. 6 to 49 ta pai na. A solid foundation twmei lam tei ni how. Mpangmeipu rui na sipung ram khou kakai sw e. Ningtingmeipu rui taudai lam khou kuat kai lana kai sw e. Heikum di pi zaeng khou rui na tingpuan zing khou bam sini kalum mak ge. Tiki thu sipung khou kai swna aliauna khun phuk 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 lana kumna sw thau rap twmei nunc ta tingpuan zing khou bammei lam zipsi zipgui mak ge, puan rui bun ganv na e twna aniu parables phang the. Heikumna sa aniu Christian tuang panty khou nang tuang foundation, atuang foundation ki tabui cho? Kumna sa kakhan ta bam the. The main pillars are authority, integrity, morality, and accountability. Mi hei nchumhmei the, aniu tuang Psalm number khou pa gaymei. Mi hei mak ti pi zaeng khou rui na foundation hei tuai e kamei tuang the, pak ta kamei tuang the. Kumna sa aniu tuang society, aniu tuang church khou ne, aniu tuang foundation hei akumhmei tan khou tu, akumhmei tei pun mak khou tu, akumhmei tei aniu diang ta malou lana tip ma bam khou tu samei se kumna karek lou khou twmei kumna sa tow nimei tuang the. Number one, authority. Aniu tuang latgiam latchap twna samei tuang authority samei ta power or right to give orders. Orders tina bammei nunc, ramei tei administration na bammei nunc, ramei tei zaucsin lana kai kai ku ku daihmei thiammei zauc bammei nunc ta nsuan kai kan e tw e tha, buak kai kan e tw e tha. Society tuang foundation na mut kei cha. Heikumna sa aniu tuang authority nunc, ramdamei daihmei nunc, leaders nunc, chakzau khou, chakzau lana lungc kai nimei ganv guay khou aniu guay rui na authority suan kai kan e tw ta tu, lungcsi lungcrap nunc, meipingmei nunc, kapu suanmei nunc guay rui na government khou depend sw e. Government suan kai e ta tu tabui swlou nina, leader nunc suan e ta tabui swlou nina, leader nunc rui kalou ngam mak ge ta tabui sw nina, capacity mak bam kan the, duplou pei bam mak kan ni the, pak kan ni the. Mi tuang situation ta David tuang kan guang di pi zaeng khou aniu tuang foundation hei ti talou khou authority suan nuh mak ge, leader suan nuh mak ge tw tuang de. Heikumna aniu rui zaumei ganv Deuteronomy 34 khou ta zauc de. Moses na Israelmei nac nunc guay ta nduang ta bammei ganv khou, kamei rui na hei gay kamei tuang bam khou pu tang lana, Kanan kandih guay now dui khuay dui luakmei bammei sa na Bible rui ta record swlou e. Mi bam khou tei kuding lana Pisga tuang luang tuan khou kuding na zauc ram ganv, charyn bam how gay sa, Kanan kandih. Mi ta kuding na kamei rui zauc lou the, Israelmei nunc guay ta mi phak ta luang, Moab tuang kandih khou kamei ta pu tang lana, pu tang lana, nang mi tuang kandih nang mei rui phaeng khou the, kamei rui khou, nang pu tang ni tuang e, Ravguangc tuang latryan ta kakhou. Aniu tuang panty khou ne, Moses tuang panty khou kumna sei aniu, hei gay kumna aniu ta nunc, aniu sana puna puipu nunc hei zu naimei ta aniu lungcduang bammei ganv, nang na sa thei puni, nang mei nunc guay thay ta tu tau thumei ta mak, adih zaeng si. Heikumna Israelmei nunc guay David, Moses tuang panty khou mpeyna lungning katuakmei tiilou e na. Samei khou tu, Ravguangc rui na tu zang nang tiilou de, tu gay tang gaymei kaniw bung bung tiilou tina. Heikumna rui khou tu, heikumhmei Moses, rap sw makmei Moses, gaeng makmei twna kumna khiat bam ni si. Kamei rui katuang leadership quality tei ni zauc. Kamei rui katuang leadership tuang quality nai di pi zaeng khou rui na, Ravguangc khou ravchap tana lung di pi zaeng khou rui na, heikumhmei phau tei nduang kalou tang na nang e twmei Bible rui record swlou na. Heikumna sa aniu Israel kaniw mathang mathang swna pa gay the. There is none like Moses, sa e. Israel kandih khou Moses mei cha bam e sa e, lungniamhmei, leader gaymei, Israel kandih khou cha bam e tu e. Heikumna sa mi tuang example tei sa aniu leader swna bammei nunc, akai fellowship bammei nunc, society khou bammei nunc, aniu community khou bammei nunc, mipu tuang lungning tei kummei, ramei ta mipu tuang quality tei kummei nailou khou. Heikumna ta aniu tuang society tuang foundation tan puni. Aniu tuang foundation hei tan ni na tu aniu ding ngam puni. Bo kai mak puni. Sang pat pat, sang bu duk pui bui ta mak puni, mei tei kum sa ni mei. Heikumna sa aniu mei nailou di tha, Ravguangc rui suaihiamlou puni, aniu tuang fighting tan puni, mei tei kum sa ni mei tuang the. Number two, integrity. Aniu khou hei, ramh khat khat sui thei, ai kariu di e, ai khou ta bam ni mak e, guang tang sa e ta, mei tuang khou mei ta gaymei, mei khou talou ta gaymei ni khou, aniu khou divided mind nai na si. Kariu ngam mak khou, taman ngam mak khou. Heikum ti za, aniu khou integrity twmei, the quality of being honest and being strong moral principles. Mi nai ni tuang ni tu aniu khou. Kummei hei mak e ta tu, ang kapure asei aliau tei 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 o, anei sei kum ta puni aliau ta le kha tu ta di na. Hei, aliau kum na mei sw ta ho. Lung sa ni ding, kha sa sw ni ding hi twmei tu nai ta. Ti tanlou puni sam. Aniu tuang foundation tan puni sam. Hei mi ti mak e ta tu, aniu khou bak khou ra chu kum ta ni ni. Tuai tu ta ni na. Mei ti aniu khalei katan ngang na taanv sw cham na neihla na sw bammei tu ta tu, church life how ni sa. Mei hei mak sa tu aniu pumtan nai ni tu e, aniu lung thau ni tu e. Heikum za aniu nai ra khou, heikum za accountable sw e tu number A khou growth in the church nai puni. Number B, aniu rui na accountable sw e tu deepening friendship sa e. Aniu tuang pam rup rian nei tii thuk tuang ni, aniu ramzian nei tii thuk tuang ni sa e. Ai asei zian mei bam khou thuan zian zian kha, asei taanv sw bam khou taanv zian la khou twmei nai sa. Heikum tu aniu accountable swmei tuang kaba khou aniu kam gay cho. Heikum ti pu zaeng rui aniu tuang conversation na ram e. Aniu tuang taanv rui ni kage nai de, aniu tii patmei ni kage nai de, aniu swmrui swmei ni kage nai de, encourage swmei ni kage nai de. Heikum ti pu zaeng aniu tuang lungning deepening, aniu tuang rup rian tuang lungning lungthu nganvna tingthu e, nzianmei tingbu e, na kum sa. Number B. Heikumna, when we are accountable, number C, we have a support system. Aniu ta tung lana sw bammei nai e. Heikumna kandih khou chakzaumei bam khou redwood tree samei khou thim bam nai ni. Kandih khou dai liang tau liangmei bam e sa, redwood samei bam. Mi chakzaumei bam khou study swmei bam khou kaman adih thuk sw tamei hei di kam thukmei sa ni. Kabang tu tai kau bam bam, kabang tu hei di dai bam bam. Heikumna khou kaman zang thuk tei mak ge. Redwood forest khou gutmei ganv khou, redwood tuang thing bam zaumei ganv, kaman thuk mak ge, kabang kau e, kabang dai. Heikumna khou tabui sw tina hei di daimei sa an kau na ding bam tuang cho twmei ganv khou, redwood thing bam e, kapam bam na ding mak ge sa na. Ding sa, ding sa, ra ra mak kaduai ding tina, saeng bam tini ding, dai bam tini ding tuang e sa. Kaman nei chakmei ganv, kaman ni zang thuk tei mak ge. Heikumna ki kaman guay tei kaguayna kanuai kana mak kumna ding bam tip zaeng pun mak ge sa. Mei tu kumna sei aniu accountable sw e ta ta, aniu guay ni society khou church khou kanuai kana mak aniu rup rian kaikhunmei nunc leaders nunc guay kanuai bammei ta pun ni ta supportive swmei tuang nai aniu ding bam ni sa. Redwood ting bam ni kumna aniu members ni fellowship hei kumna ding bam khou accountable sw bam khou samei kumna kare ni mei tuang the. Mi hei nai e ta ta aniu rap gayna ta bam bam puni. Mi hei nai e ta ta aniu mutual support and system aniu mi hei nai puni the. Mi ta ram e aniu tuang manner, aniu rui masa lu sw bammei nganvna sa gay thau puni, nzian hian thau puni. Sei lak kasw bammei nunc guay kasw lou ti lo. Zauc thay bammei nunc zauc thay lam lo. Aniu support sw nimei, karamlou nimei, talou nimei nai e. Mei tei kumna sei aniu ta swna talou khou twmei sei kumna kare nimei tuang the. Heikumna aniu khou mi hei nai e tw tu, I can guarantee Christian tuang ta, ramei ta society tuang ta, suina success ni de, tan thau ni de, twmei ta sei kumna kare nimei tuang the. Heikumna sei aniu tuang lungning kumna nai lou khou. Heikumna sei aniu mei nai kan e tw ta tu rap guay hei bu puni the, rap